Jotono lamsugo kwtal video o. Tini video wngkha miya lai thanai jorao chini dara Portus Debbarma haikhe miya 25 September o dino je bo agi Tipra Mothani founder eba Tipra Mothani kaisa leadership kaham tongmani haikhe chwng miyani dino eba nukha abo wngkha bo Tipra Motha agio tongtwi se tabuk hinkhe bo BJP haphango eba BJP ni bana romwi tabuk BJP party o thangkha. Karon tamo bo tamoni bagwi thangkha, bo amswk agi Tipra Motha o kaham founder eba leadership eba bubagrano chajagwi hamjagwi bo samung khlai tongnai borok. Haikhe bo tini tam bagwi je BJP ni haphang eba banano romwi bo tini hamjagwi chajagwi tini BJP haphango thangkha eba party o thangkha hinkhe abo wngkha kaisa no karon, abo wngkha respect eba borom eba jai khaya. Am bagwi tini chini da Portus bo tini Tipra Motha o agi tongmani bo tini Tipra Motha bai jai khaijani bagwi kunu samung rijani bagwi bo tini BJP banano romkha eba party o thangkha. Abono karon kaisa bini wngkha borom, respect, abo mayani bagwi bo tini BJP haphango thangkha. Je bo kok kwcharmani kokno bo wngkha tabuk o jaga je BJP haphango eba BJP party o thangphano bo tini bo kok kwcharkha social media ba platform rogo. Abo bo Tiprasa rokni bagwi samung khainani hinwi goisio. Haikhe bwskango tamo wng wngya abo to jora se saimani bwla. Haikhe norok comment box o comment bo khlaidi je chini da Portus bo chini bagwi Tiprasa rokni bagwi kaham de khlainani bwskango haikhe bole sao social media rogo ang tini BJP haphango thangphano ang Tiprasa rokni bagwi samung khlainai hinwi. Haikhe kubui da bini kok kubui da wngno eba bwskang salo tamo wngno abo to jora se saimanai. Haikhe nokni uansukmung, nokni thinking norok comment box o comment khlaidi. Very important comment to nango jan jan uansukmung. Abo bagwino norok kwbangma borokno comment khlaidi. Haikhe Tripura hasteni bororok belai khe uanajakha aswk leader kaham, aswk founder, aswk bubagra bai kwrwngwi chajagwi hamjagwi tongnai borok se tini Tipra Mothani founder twi se bo tini BJP ni party o eba bondi o eba bana romwi hinwi abo shock wngwi thangkha public rokni Tiprasa rokni belai shock wngwi thangkha, uanajakha ta, angbo uanajakha aswk leadership kaham. Aswk kaham kaham kok sai tongnai se bo amtwi rok wngwi thango hwnkhe ba uansuk maliya angbo. Ang bagwi tini ang belai khe angbo uanakha. Hinkhe abono kok kwcharmani hinkha je da Portus abo bwswng salo tamo khlaiman bo Tiprasa rokni bagwi abo jora saimanai eba je bo kwbangma kok saka tabuk, borok bai, mane borok bai borokno hinkhe riwi walai riwi tonio ta, hinkhe leader bai leader hinkhe hamjagwi chajagwi tongo hinwi rogo bo kok saka. Haikhe o kok bwswk kubui ang to nukha social media rogo kwbangma. Haikhe bwskang salo tamo wngno abo se din eba jora naisingwi tongo. Aswk tini chini party, joto party o, bibhinno party ni yakarwi phainai rokno chwng khabai kubai lamsogo. Jara tini party, joto party o, bibhinno party yakarwi phainai rokno khabai kubai lamsogo. Nobagoto dol janai swagatom. Nobagoto dol janai swagatom. Nobagoto dol janai swagatom. Kwbangma party yakarwi phainai rokno chwng tini party, joto party o khabai kubai lamsogo. Kwbangma party yakarwi phainai party, joto party o chwng khabai kubai lamsogo. অসংখ্য ধন্যবাদ। আজকের এই দিনে আমাদের রাজ্য সভাপতি মহাশয় আছেন, আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী এবং আমাদের উপজাতি কল্যাণ বোর্ডের মন্ত্রী সাহেব এবং আমার ছোট ভাই সুমন মোল্লা, আমার ভিপি এবং জিএস এবং আমার ভাতিজা হয় সম্পর্কে আমাদের আঞ্চলিক মন্ডল সভাপতি সঞ্জিত দেববর্মা। আমি বাংলা এবং ককবরককে মিক্স করে কিছুটা বলতে চাইবো, কেননা বাংলা ভাষাভাষীরাও আছেন এখানে, তাই ককবরক আজকে এত বেশি কথা বলতে যাব না, কেননা কাজের সাথে আমরা দেখিয়ে দেব আমাদের কি করা উচিত এবং উন্নয়নের আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী এবং আমাদের এই পার্টির যে নেতৃত্বে এবং উদ্দেশ্য tamo abo naharmungno chwng kiri rinai. Tini ang o jaga yakarmani karon Tipra Motha khlaimani, ang actually Tipra Motha Party jephuru songchakha, chwng puila ni simi ang bai tongo tongo. Abo ang kwbangma borok call khai tongo, kwbangma borok text khlai tongo, kwbangma borok comment khlai tongo, kebo ba swi musuk hinwi to hinwi tongo. Kintu no matter, tamo bagwi hwnkhe je jagao niti kwrwi, a jagao ang tongwi maya. Ani kok একত্রিতভাবে রাজনীতি করতে চাই, যেখানে নীতি নেই, আমার দ্বারা সেখানে থাকা সম্ভব নেই। এই কারণে আমরা আজকে ভারতীয় জাতীয় পার্টিতে, ভারতীয় জনতা পার্টিতে আমি বিগত দিনেও ছিলাম, 2018-তে যখন চলো পাল্টাই, চলো পাল্টাই ছুড়ে আমি নিজেও সুর মিলিয়েছিলাম এবং তখন চলো পাল্টাই সেই উচ্চারণটাকে আমরা উচ্চারিত করে এবং জনসমর্থন নিয়ে আমাদের 48 করমসরায় মাননীয় দিবস রাংখল মহাশয়কে বিধায়ক বানিয়েছিলেন। কিন্তু তখন আর je jagao dolni bisingo jotono division cholikha, a jagao ang tongwi maya. তখন 2018-তে চলো পাল্টাই এর সুরে মিলিয়ে বিজেপি করেছিলাম, কিন্তু তখনও সেই ডিভিশন চলার ক্ষেত্রেই আমি সেখান থেকে দল ত্যাগ করেছিলাম। তারপরে হচ্ছে Tipra Motha o je tongnai মহারাজকে আমি সম্মান দিই বিগত দিনে এবং এখন ভবিষ্যতে আমি সম্মান করব। কিন্তু মহারাজকে আমি সম্মান করি, chini Bubagrano belai kheno hamjago, chajago, phiyaba o jagao je tongmani niti, o jaga Bubagrani logi je tongnai kwbangma bororok ni je niti, a jagao ang soi maliya, ani bwkha lok maliya, rajniti no nangai, rajniti no khlai sinai, belai kheno hambai. Tabuk wngkha tai kaisa update, abo wngkha chini Tiprasa eba Tiprajwkrokno je Durga Pujani chanda thumani twiwi je barao thangwi wansa eba tongma kosomrok thangwi Durga Pujani chanda eba sanmani 300 teka sano. Haikhe nwng o chanda riya hinkhe nwng o barani yakarwi thani hinwi chini Tiprasa eba Tiprajwkrokno amtwi khe domki rio eba domok rio wansarok. Haikhe tini chini Sir Ranjit abono khorang tisakha, bo tambai khorang tisakha, hai hwnkhe chwng bini khuktwi kisa khwnawi naliyanw. Mo belai kheno dukho nangmani kok, social media twi ang nukha, chini Tiprasarok kami amchaini borok Agartala nok bara khai tongmani, abo Bonomalipur elaka klaio, aro je Oboinogorni Netaji Club ni bororok thangwi borokno chada jum jum khaimani abo mangpili phaikha. Aro nok bara kaisa pori tongnai, bono 300 taka chada aro wngkha khaikha. Riya khe aro ni nokhor thangdi, oro ma tongya, oro bara ma tongya. Omtwi khe ekta humki rikha. Hikhe abo sadharon cherai borok rwui, ekta boyosko borokni sobi bo aro nukha mangpili. O Netaji Club ni bororok swkango bo chini je mwkhwtwng phalnai rokno aro borok ekdom 40 taka, 50 taka aswk kheno ma rwo borokno. Hikhe oboni bo ang thangwi naikha, protibad khlaikha, aphuru komikha, ebong aphuru mayor no bo ang sakha o bisoi no twi. Hikhe miyani gothona sobse bisi serious, tangwi serious hinkha hinkhe kai omo je student rok borok porio, buma bupha song kosto khai borok nok bara, ebong kom damni nok bara tongjago borok 1000, 1200, 1500 taka tongo. Khe o student ni saka erokom julum. Khe ang mananiya mukhyamantri no onurudh khlainai, appeal khlainai, Ontoto ei somosto julumno tatari bondo khaidi, tai Netaji je club Abhayanagorni, obono bini puja bondo khaina nungthun, jeto bo sao kebo julum khaikai kebno yakari riglak hinwi. Khe ang mananiya mukhyamantri no tei police DG no ang onurodh khaio je Netaji club Abhayanagorni obono boni puja no bondo khairina nangkha. Hai khe norok bujibai khna chini Sir Ranjit samani je chini Tiprajwk eba Tiprasa rok bara tongnai rok abo wngkha wansa rok bai chanda thumjakmani aswk pori tongnai rok, borok bara tongnai se aswk kosto rang kwrwi wng tongmani jorao hai khe wansa rok chini Tiprasa eba Tiprajwk rokno je bara tongnai rokno osani chanda rang thumbo hai khe bo chini Sir Ranjit saka chini Tripura ni montri no hai khe abono mwthak di, abono mwthak ya hinkhe bwskango eba problem wngnai hai khe chini Tiprasa eba Tiprajwk rok haino se rang kwrwi ja ni marok phalwi eba samung rok khlaiwi se bini bwsa bwtwi rokno toniwi tonimani hai khe wansa rok se sai tongo amtwi hinwi je rang ridi, rang riya hinkhe o barani yakar thani hinwi hai khe belai khe tekto nango bwkha. Hai khe norok bahai uansuk comment box o comment khlai di. Tini bagwi amsukno malai phinai next video o.